Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Allahumma ansurhum ala aduwihim ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tentang hari ini adalah perjumpaan kita yang kedua dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Yang insyaallah dalam majlis ilmu kita di petang hari ini kita akan mempelajari ayat yang ketiga sehingga ayat yang keenam dari surah Al-Furqan. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya dan juga nota tafsir Ibnu Katsir, karena tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Saya dah kongsikan pada tuan-tuan nota untuk ayat yang keenam, nota ayat yang ketiga sehingga ayat yang keenam ini. Dan juga seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan sepanjang majelis ilmu ini ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan itu di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh memberikan tanda tangan untuk saya persilahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan membuka mikrofon jika tuan-tuan dan puan-puan mahu bertanya soalan secara langsung, dan kita akan mulakan majlis ilmu kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah. Di dalam mushaf Al-Quran ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan dari Al-Quran. Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan di dalam surah ini sebagai Al-Furqan, iaitu pembeza antara kebenaran dengan kebatilan, antara keingkaran dengan keimanan, antara benda yang betul dengan benda yang salah. Ini pengajaran yang perlu kita ambil keutamaannya dari surah Al-Furqan ini. Kita bahagi secara umum isi kandungan surah yang mulia ini kepada dua isi kandungan utama. Mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-9, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita ayat-ayat tentang Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan dan sebagai pemberi peringatan, dan bagaimana sikap manusia terhadap Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini. Ada di antara mereka tentunya yang beriman, percaya dengan kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala
turunkan di dalam Al-Quran. Tapi tidak sedikit di antara mereka yang mengingkarinya. Bahagian yang kedua dari surah yang mulia ini, mulai dari ayat yang ke-10 sehingga akhir dari ayat surah Al-Furqan adalah keimanan akan akhirat dan balasan bagi orang-orang yang mengingkarinya. Kita tahu surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, dan di antara keutamaan yang kita boleh jumpai di dalam ayat-ayat surah-surah Makkiyah, surah-surah yang diturunkan di Mekah, adalah banyak memfokuskan pada keimanan kepada Allah, keimanan kepada Rasul, keimanan kepada Al-Quran, dan tentunya juga keimanan akan hari akhir. Keimanan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bangkitkan umat manusia untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan balasan ke atas amal yang telah mereka lakukan sepanjang kehidupan mereka di dunia. Ayat-ayat yang kita akan baca di majelis ilmu kita petang hari ini adalah ayat yang ketiga sehingga ayat yang ke-6. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dalam nota yang ada pada kita muka surat yang ke-8. Tentunya muka surat 8 ini jika ia digabungkan dengan nota yang sebelumnya, dan di dalam nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ia adalah muka surat yang ke-8. Maknanya tanda yang saya tulis di bawah sana adalah merujuk kepada muka surat yang ada pada nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di ayat yang ketiga surah Al-Furqan ini, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna syai'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim dharra wa la naf'an wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la nusyura. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan mereka, yaitu orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak beriman, mengambil benda-benda yang lain dari Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna syai'a. Tuhan-Tuhan yang mereka jadikan sebagai Tuhan yang mereka sembah itu tidak dapat mencipta sesuatu apapun. Wahum yukhlaqun. Bahkan benda-benda itu sendiri hakikatnya dicipta. Sama ada kita tahu bahwa benda-benda tersebut direka dan dibuat oleh manusia sendiri dari barang-barang, dari bahan-bahan yang hakikatnya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yamlikuna li anfusihim dharra wala naf'a. Dan benda-benda itu pula yang mereka sembah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berkuasa mendatangkan sesuatu bahaya atau sesuatu faedah untuk dirinya sendiri, untuk menolak bahaya dari dirinya sendiri dan memberikan kebaikan bagi dirinya sendiri. Benda-benda tersebut pun tidak memiliki kuasa. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nusyura. Dan bahkan benda-benda itu tidak berkuasa mematikan, menghidupkan ataupun membangkitkan hidup semula makhluk-makhluk yang telah mati. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang keadaan orang-orang yang mengingkari Al-Quran, mengingkari seruan kebaikan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan di dalam Al-Quran, mengingkari seruan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menolak untuk menghambakan diri hanya kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam permulaan ayat ini, wattakhadhu min dunihi aliha. Dan mereka, yaitu orang-orang yang mengingkari Al-Quran, orang-orang yang tidak mengambil pengajaran dari Al-Quran, orang-orang yang menolak kebenaran Al-Quran, orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang kafir. Mereka mengambil benda-benda yang lain dari Allah sebagai Tuhan-Tuhan. La yakhluquna syai'a. Benda yang tidak dapat mencipta sesuatu apapun. Wahum yukhlaqun. Bahkan hakikatnya benda-benda itu sendiri adalah makhluk yang direka oleh manusia, makhluk yang dibuat oleh manusia, yang hakikatnya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibnu Katsir
di dalam tafsirnya berkaitan dengan permulaan ayat ini, beliau mengatakan Allah Ta'ala, Allah yang maha tinggi, mengungkapkan tentang kejahilan orang-orang musyrik dalam mengambil Tuhan-Tuhan selain Allah. Kita tahu bahwa masyarakat Mekah, masyarakat di mana Rasulullah SAW memulakan seruan dakwah, majoriti dari mereka, kebanyakan dari mereka adalah orang-orang yang musyrik. Apa keadaan syirik yang ada pada masyarakat Mekah pada ketika itu? Masyarakat Mekah pada ketika itu adalah masyarakat yang generasi demi generasi bergenerasi mengikut asas ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Maka di dalam kehidupan mereka, mereka mengenal nama Allah. Dalam kehidupan mereka, mereka tahu dan mereka meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala satu-satunya Tuhan yang menciptakan alam semesta. Tetapi pada masa yang sama, ketika syaitan sudah kuat berkuasa ke atas akal pikiran yang ada di dalam masyarakat Arab pada ketika itu, mereka mula terfikir untuk mencari Tuhan-Tuhan selain Allah. Yang di antara tujuannya adalah agar Tuhan-Tuhan yang mereka sembah itu boleh mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka syirik yang ada pada masyarakat jahiliyah pada ketika itu sebahagiannya adalah pada orang-orang yang mereka mengaku diri mereka mengenal Allah. Mereka mengaku diri mereka adalah ciptaan Allah. Tapi pada masa yang sama, mereka tahu dan menganggap bahwa ada Tuhan-Tuhan yang lain selain dari Allah Subhanahu wa taala yang juga boleh mengabulkan kepada mereka hajat mereka, boleh memudahkan kepada mereka urusan mereka, dan boleh menghampirkan mereka, boleh mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kejahilan yang ada pada orang-orang musyrik. Mereka tahu Allah yang menciptakan alam semesta ini, tapi mereka mencari Tuhan-Tuhan yang lain untuk mereka sembah. Allah yang maha tinggi mengungkapkan tentang kejahilan orang-orang musyrik dalam mengambil Tuhan-Tuhan selain Allah. Allah yang mencipta segala sesuatu. Allah yang memiliki segala urusan. Allah yang menentukan apa yang Dia kehendaki. Apa yang Dia tidak kehendaki tidak akan terjadi. Ini di antara sifat-sifat utama bagi Allah Subhanahu wa taala. Sifat pertama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah Allah yang mencipta segala sesuatu. Maklumat yang kita sebagai orang yang beriman meyakini, tapi kita pun tahu bahwa sebahagian besar dari orang-orang musyrik di Mekah pada ketika itu, mereka pun jika mereka ditanya siapakah yang menciptakan langit dan bumi, siapa yang menciptakan alam semesta ini, mereka akan menjawab bahwa yang menciptakannya adalah Allah. Dan mereka pun tahu bahwa patung-patung yang mereka jadikan sebagai Tuhan, yang mereka sembah selain Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak mencipta sesuatu apapun. Maka itulah bentuk kejahilan yang besar yang ada pada orang-orang musyrik itu. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, namun mereka masih menyembah berhala yang tidak dapat mencipta walaupun satu sayap nyamuk. Meskipun hanya satu kepak sayap nyamuk sahaja, mereka tidak mampu untuk mencipta. Dan itulah hakikat manusia. Manusia tidak boleh mencipta apapun. Maka ketika kita melihat pada realiti apa yang kita nampak sekarang, banyak benda-benda yang dibuat oleh manusia. Hakikatnya, apa yang dibuat oleh manusia, apa yang manusia rasa bahwa dia mampu membuatnya, dia mampu menciptakannya. Hakikatnya adalah manusia hanya menggunakan dan memanfaatkan barang-barang yang Allah Subhanahu wa taala telah sediakan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi mereka besi, Allah sediakan bagi mereka tanah, Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi mereka air, Allah sediakan bagi mereka segala apa yang diperlukan dalam kehidupan ini di atas bumi ini. Sehingga mereka ketika sombong dan takbur kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka merasa bahwa mereka mampu mencipta sesuatu. Hakikatnya yang mereka lakukan hanyalah menggunakan dan memanfaatkan
apa yang Allah Subhanahu wa taala telah sediakan bagi mereka. Mereka tidak boleh mencipta sesuatu apapun dari ketiadaan. Mereka tidak boleh mencipta sesuatu dari tiada. Mereka hanya boleh membuat sesuatu menggunakan apa yang Allah telah sediakan untuk mereka. Hakikatnya yang menciptakan segalanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya berhala-berhala itu adalah makhluk yang tidak memiliki kemampuan untuk memberikan mudarat, tiada kemampuan untuk memberikan manfaat kepada diri mereka sendiri. Bagaimana mungkin mereka dapat memberikan manfaat kepada orang-orang yang menyembahnya? Dan di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yamlikuna li anfusihim dharran wala naf'a, wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nusyura." Dan benda-benda itu pula tiada kuasa untuk mendatangkan sesuatu bahaya atau satu faedah untuk dirinya sendiri. Dan benda-benda yang mereka sembah selain Allah itu tidak memiliki kuasa untuk mematikan, tiada memiliki kuasa untuk menghidupkan, dan tiada memiliki kuasa untuk membangkitkan hidup semula di hari kiamat nanti semua makhluk-makhluk yang telah mati. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, mereka juga tidak memiliki kawalan ke atas kematian, kehidupan, atau kebangkitan. Mereka tidak memiliki kawalan ke atas perkara itu. Jika kita tengok kepada ayat ini dan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir, mungkin kita tertanya bagaimana pula dengan keadaan manusia yang ada, artinya manusia yang melakukan perbuatan yang menyebabkan kematian orang lain. Bukankah dalam zahir apa yang kita nampak, manusia tersebut ada kuasa untuk mematikan. Ada kuasa untuk mematikan. Logik seperti ini adalah logik yang digunakan dulu oleh Raja Namrus ketika berdebat dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam menyatakan kepada Raja Namrud pada ketika itu bahwa innallaha yuhyi wa yumit. Sesungguhnya Tuhan yang aku sembah yaitu Allah adalah Tuhan yang boleh mematikan dan Tuhan yang boleh menghidupkan. Boleh menghidupkan dan boleh mematikan. Maka raja itu dengan kesombongannya, dia pun mengatakan, ana uhyi wa umit. Aku pun boleh menghidupkan dan aku pun mampu untuk mematikan. Maka dengan sombongnya dia memanggil dua orang yang telah dijatuhkan hukuman mati oleh mahkamah. Mahkamah telah memutuskan bahawa dua penjenayah ini layak untuk dijatuhkan ke atas keduanya hukuman mati. Maka Raja Namrud dengan sombongnya mengatakan, aku boleh menghidupkan. Aku boleh mematikan. Tengok kepada dua orang ini. Salah satu dari mereka sudah dapat dipastikan bahawa, keduanya telah dipastikan bahawa mereka akan dijatuhkan hukuman mati. Maka dengan sombongnya dia mengatakan, dengan ini saya mengumumkan bahawa saya menghidupkan salah satu dari mereka. Maknanya, membatalkan hukuman mati itu dan membiarkan orang tersebut dalam keadaan hidup. Dan ke atas penjenayah yang satu pula, dia mengatakan, dan dengan ini saya mengumumkan bahawa penjenayah yang kedua layak untuk dijatuhkan kepadanya hukuman bunuh, hukuman mati. Maka dengan demikian, Raja Namrud merasa bahawa dia telah menghidupkan, dia telah mematikan. Hakikatnya apa yang dia lakukan bukan menghidupkan, bukan mematikan. Hakikat apa yang dia lakukan adalah membiarkan hidup orang yang telah dijatuhkan ke atasnya hukuman mahkamah untuk dibawa ke tempat di mana dia akan dijatuhkan hukuman mati. Apa yang dilakukan bukan menghidupkan, bukan mematikan. Maksud dari menghidupkan adalah memberikan ruh kepada satu benda yang asalnya benda tersebut tidak memiliki ruh, bertukar menjadi benda yang ada ruh padanya.
Dari asal satu benda yang tidak memiliki kehendak untuk bergerak, maka bertukar menjadi satu benda selepas diberikan ruh kepadanya, benda tersebut boleh memiliki pilihan untuk bergerak ataupun diam. Menghidupkan dan mematikan adalah kuasa yang hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesiapa pun selain Allah Subhanahu wa taala mampu menghidupkan, mampu mematikan. Adapun perbuatan yang dilakukan oleh manusia ketika dia menyebabkan kematian seseorang, ia hakikatnya tidak dinamakan di dalam bahasa Arab sebagai mematikan, tapi dinamakan sebagai perbuatan membunuh. Apa perbezaan antara dua perbuatan ini? Perbuatan membunuh adalah usaha yang dilakukan oleh seorang manusia, misalnya untuk menghentikan segala sesuatu yang menyebabkan kehidupan seseorang berkekalan. Sebagai contoh misalnya, seseorang manusia untuk boleh hidup, untuk manusia berkekalan hidup, dia memerlukan udara untuk bernafas. Maka jika seseorang memutus bekalan udara untuk seseorang bernapas, maka yang dilakukan tersebut adalah perbuatan yang boleh memberikan kesan pada kematian. Tapi yang dia lakukan bukan mematikan, yang dia lakukan adalah memutus bekalan. Ketika kita tahu bahwa di antara syarat manusia boleh tetap hidup adalah kepala dan badannya mesti bersambung. Maka jika dipisahkan antara kepala dan badan, maka orang tersebut akan mati. Maka yang dilakukan oleh manusia ketika dia membunuh manusia, membunuh orang lain, adalah memutuskan bekalan hidup itu. Bukan mematikan. Kerana hakikat yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita membicarakan isu ini, ianya akan berkaitan dengan segala perkara yang terjadi di dalam kehidupan. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam akidah misalnya, kita mempelajari bahwa Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesembuhan, bukan dokter. Dokter melakukan usaha untuk menghilangkan penyakit yang ada pada diri kita. Terkadang usaha yang dilakukan oleh seorang dokter membawakan kepada hasil. Terkadang apa yang dilakukan oleh seorang dokter tidak membawa kepada hasil. Kita makan dan minum untuk menghilangkan lapar dan dahaga. Kita makan dan minum untuk menghilangkan dahaga. Makan dan minum adalah usaha yang manusia lakukan untuk menghilangkan lapar dan dahaga. Manusia tidak menciptakan sifat lapar pada dirinya. Manusia juga tidak menciptakan sifat dahaga pada dirinya. Manusia tidak menciptakan rasa kenyang pada dirinya. Manusia pun tidak menghilangkan rasa hilang dari dahaga pada dirinya. Yang menciptakan rasa lapar pada diri manusia adalah Allah. Yang menciptakan rasa dahaga pada diri manusia adalah Allah. Yang menciptakan rasa kenyang pada diri manusia adalah Allah. Yang menciptakan hilang dahaga pada diri manusia adalah Allah. Makanan yang kita makan, minuman yang kita minum, juga makhluk yang sama seperti kita. Makanan tiada kuasa untuk membuat kita kenyang. Yang membuat kita kenyang adalah Allah. Minuman tiada kuasa untuk menghilangkan dahaga pada diri kita. Yang memberikan hilang dahaga pada diri kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Jika demikian, apa faedah dari makan dan minum? Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk makan dan minum. Kulu washrabu, makan dan minumlah. Maka ketika kita makan, kita melakukan satu usaha yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita makan dari usaha yang halal, maka Allah akan balas kita dengan pahala yang baik. Jika kita minum dari hasil yang halal, maka Allah akan berikan kepada kita pahala yang baik. Selepas kita makan dan selepas kita minum, maka Allah Subhanahu wa taala ciptakan pada diri kita rasa kenyang. Allah Subhanahu wa taala ciptakan pada diri kita rasa hilang dari dahaga. Yang tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila kita makan terlalu banyak, minum terlalu banyak, maka tubuh badan kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala
untuk rasa tidak lagi selesa untuk tambah lagi makanan. Allah ciptakan pada diri kita rasa tak selesa untuk tambah lagi minuman. Kenapa? Kerana itu yang terbaik bagi keadaan kita semasa kita hidup di dunia. Sekarang kita berpindah sekejap kepada keadaan yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan berkaitan dengan para penghuni syurga. Mereka pun diberikan makan dan minum oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dah tahu tadi bahawa makan dan minum ciptaan Allah. Rasa lapar dan dahaga yang ada pada diri manusia juga ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kenyang dan hilang dahaga pada diri manusia juga dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka para penghuni syurga yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka makanan dan minuman. Allah berikan kepada mereka di antara bentuk kenikmatan di dalam syurga, makanan dan minuman. Bayangkan jika keadaannya sama antara kenikmatan dunia dengan kenikmatan di syurga, tentu kenikmatan di syurga akan terhad dan terbatas. Tapi Allah Subhanahu wa taala mahu jadikan kenikmatan di syurga sebagai kenikmatan yang tidak setanding dengan apa yang kita rasa di dunia. Jika kita makan sesuatu yang sedap di dunia, maka kita akan terhenti pada satu had tertentu. Lepas dah kenyang, maka kita tak lalu lagi untuk makan makanan itu atau makan makanan lain yang lebih sedap. Sedangkan di dalam syurga nanti, Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan rasa ingin makan pada diri manusia, Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk menghilangkan rasa kenyang yang melampau sehingga manusia di dalam syurga boleh terus merasakan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala tanpa perlu mereka rasa sakit perut, tanpa perlu mereka rasa perlu ketandas, tanpa perlu mereka menolak kenikmatan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syurga. Itu hakikat jika kita memahami apa yang ada di dalam ayat ini hanya sebahagian dari bentuk contoh kuasa yang ada pada Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala tidak berikan kepada apa sahaja makhluk-makhluknya. Di mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang kematian, tentang kehidupan dan kebangkitan. Imam Ibn Katsir di sini berkata, mereka juga tidak memiliki kuasa, mereka tidak mempunyai kawalan ke atas kematian, kehidupan atau kebangkitan. Semua ini kembali kepada Allah. Dia sahaja yang menghidupkan dan mematikan. Dia yang menghidupkan kembali makhluk pada hari kiamat dari yang pertama sehingga yang terakhir. Dari mula Nabi Adam sehingga akhir manusia yang hidup di bumi, semua akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Ibn Katsir tambahkan, dia adalah Allah, tiada Tuhan selain dia. Ibadah hanya layak diberikan kepadanya. Ibadah adalah ketundukan kita kepada Allah. Ketundukan kita kepada Allah kerana kita tahu bahawa kita adalah lemah. Kerana kita tahu bahawa kita adalah makhluk yang Dia cipta. Kerana kita tahu bahawa kita sentiasa berhajat kepadanya. Kita hanya beribadah kepada Allah. Kita hanya menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana segala yang ada hanya boleh terjadi dengan kehendaknya. Kemudian pada paragraf yang kedua di sini yang dikatakan oleh Al-Imam Ibn Katsir adalah maksud yang diambil dari surah Al-Ikhlas. Jika kita membaca surah Al-Ikhlas, maka kita akan tahu bahawa apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Katsir pada paragraf ini adalah apa yang kita semua fahami terkandung di dalam surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Imam Ibn Katsir berkata, dia tidak mempunyai anak, dia tidak diperanakkan, tidak ada yang setara dengannya, tidak ada yang dapat menandinginya.
Dialah Allah yang Maha Esa, yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat kepadanya, yang tidak diperanakan dan yang tidak diperanakan, yang tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tiada sesuatu apapun yang serupa dengannya. Apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala di sini adalah apa yang kita semua pahami terkandung di dalam surah Al-Ikhlas. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang keempat, ini boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai dalam nota pada muka surat yang ke-10. Allah Subhanahu wa taala berfirman kembali mengingatkan kepada kita tentang keingkaran orang-orang yang kafir ke atas wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa Al-Qur'an. Ini kerana tema isi kandungan yang pertama di dalam surah Al-Furqan ini adalah tentang Al-Quran sebagai peringatan. Allah berfirman, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا إِفْكٌ افْتَرَاهُ وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا bermaksud, dan orang-orang yang kafir itu berkata, in hadza, sungguh Al-Quran ini. Perkataan in hadza, hadza di dalam ayat ini bermaksud ini, dan ia tertuju kepada Al-Quran. In hadza illa ifkun iftara. Al-Quran ini hanyalah satu perkara dusta yang direka-reka oleh dia, oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang kafir di Mekah mengatakan kepada sesama mereka, mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa apa yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada mereka, sampaikan kepada mereka berupa ayat-ayat Al-Quran, mereka mengatakan ini hanyalah satu perkara dusta yang direka-reka olehnya, oleh Muhammad. Wa a'anahu alaihi qaumun akharun, dan dia dibantu untuk membuatnya oleh kaum yang lain, oleh orang-orang dari bangsa yang lain. Apa maksud dari apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir ini? Maksudnya adalah mereka menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mendakwa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka Al-Quran. Rasulullah membuat Al-Quran, dan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat Al-Quran, mereka mendakwa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun meminta bantuan dari bangsa-bangsa yang lain. Tentunya bangsa yang lain yang dimaksud adalah golongan orang-orang Yahudi dan Nasrani, kerana sebahagian dari kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran tentu boleh dijumpai di dalam kitab-kitab yang ada pada orang-orang Yahudi, kitab-kitab yang ada pada orang-orang Nasrani. Tapi ini adalah dakwaan orang-orang yang tidak beriman. Ini adalah tuduhan dari orang-orang musyrik. Apa bukti yang mereka kemukakan? Apa bukti yang mereka sebutkan? Adakah mereka pernah melihat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi kepada orang-orang Yahudi, mempelajari kitab-kitab yang ada pada mereka, kemudian Rasulullah balik ke Mekah dan mengajarkan Al-Quran? Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumahnya dijumpai kitab-kitab dari orang-orang Yahudi dan Nasrani yang dipelajari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut kepada dakwaan mereka membuat Al-Quran? Tentunya semua itu adalah tuduhan-tuduhan yang kosong. Tiada apa-apa bukti yang mereka sebutkan, tiada apa-apa bukti yang mereka kemukakan. Dan terlebih lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menguasai apapun bahasa selain bahasa Arab. Sedangkan kitab-kitab agama-agama terdahulu pada ketika masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup tidak lagi diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tiada kemampuan berbahasa asing untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempelajari kitab-kitab itu? Terlebih lagi,
tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mereka masyarakat Mekah tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak boleh membaca, tak boleh menulis. Tulisan Arab sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak boleh membacanya, terlebih lagi kitab-kitab terdahulu yang bukan ditulis dengan bahasa Arab. Maka Allah Subhanahu wa taala tegas membantah mereka dengan mengatakan faqad ja'u dzulma wa zura. Maka dengan kata-kata itu sesungguhnya mereka telah mendatangkan satu tuduhan yang zalim dan dusta. Ini bahagian pertama dari ayat ini. Wa qala alladhina kafaru in hadza illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Dan orang-orang yang kafir itu berkata, Al-Quran ini hanyalah satu perkara dusta yang direka-reka oleh Muhammad dan dia dibantu membuatnya oleh kaum yang lain. Al-Imam Ibn Katsir mengatakan, Allah berfirman memberitahu tentang kebodohan orang-orang kafir yang jahil dalam perkataan mereka tentang Al-Quran. Iaitu mereka mengatakan, Al-Quran ini hanyalah satu perkara dusta yang direka-reka oleh Muhammad dan dia dibantu membuatnya oleh kaum yang lain. Maksudnya, mereka mengatakan bahawa dia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meminta bantuan orang lain untuk mengumpulkan maklumat-maklumat yang ada di dalam Al-Quran, informasi-informasi yang ada di dalam Al-Quran untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat Al-Quran. Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup dalam masyarakat Ahlul Kitab, jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah duduk mondok di dalam kalangan Ahlul Kitab, maka tuduhan dari orang-orang musyrik ini adalah tuduhan yang memiliki asas. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup sepanjang kehidupan dia bersama dengan mereka. Apa yang mereka makan itu yang Rasulullah makan. Apa yang menjadi jiran bagi mereka itulah jiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang menjadi kebiasaan mereka dalam kehidupan itu yang menjadi kebiasaan dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakaian yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pakaian yang serupa dengan apa yang dipakai oleh masyarakat Arab pada ketika itu, dan apa yang diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masyarakat adalah apa yang diketahui oleh mereka. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawakan Al-Quran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada mereka ilmu, maklumat, sesuatu yang sebahagian daripadanya tidak dikenal oleh masyarakat Mekah pada ketika itu. Sehingga mereka menuduh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibantu oleh kaum yang lain. Bila masa Rasulullah duduk dengan kaum yang lain, ini adalah tuduhan tanpa asas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menjawab dengan firman-Nya, faqad ja'u dzulma wa zura, maka sungguh mereka telah mendatangkan satu tuduhan yang zalim dan dusta. Maksudnya, mereka telah mengada-adakan sesuatu perkara yang batil, padahal mereka mengetahui bahawa apa yang mereka tuduhkan adalah salah, dan mereka mengetahui kedustaan diri mereka sendiri dan apa yang mereka dakwakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka membuat tuduhan lagi dengan mengatakan, waqalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Dan mereka berkata lagi, Al-Quran itu adalah cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala yang diminta oleh Muhammad supaya dituliskan. Sekarang mereka menuduh pula bahawa kisah-kisah yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran adalah dongeng orang-orang terdahulu, dan dongeng-dongeng tersebut diminta oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dituliskan kepadanya. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kemudian apa yang ditulis itu dibacakan kepada Muhammad pagi dan petang. Tuduhan dari orang-orang musyrik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asatirul awwalin, cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala. Cerita-cerita dongeng adalah cerita yang tersebar di dalam masyarakat. Banyak cerita-cerita dongeng memberikan pengajaran-pengajaran yang baik. Banyak cerita-cerita dongeng yang memberikan hiburan kepada masyarakat. Tapi
semua cerita-cerita dongeng yang tersebar di dalam masyarakat adalah perkara yang tersebar, perkara yang diketahui oleh semua orang di dalam masyarakat itu. Ketika mereka menuduh bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada mereka cerita-cerita dongeng, patutnya cerita-cerita yang ada dalam Al-Quran pun diketahui oleh mereka, karena ia akan dinamakan sebagai asatirul awwalin, cerita-cerita dongeng, jika ia adalah cerita yang diwariskan generasi demi generasi. Tapi bagaimana Rasulullah yang hidup sehari-hari bersama dengan mereka boleh mengetahui cerita-cerita ini, sedangkan mereka yang hidup berjiran bersama dengan Rasulullah, mereka tahu kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kenapa mereka tidak mengetahui apa yang ada di dalam Al-Quran? Dan mereka mengatakan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meminta agar cerita tersebut dituliskan untuknya. Mana tulisan itu? Dan bukti utama bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak meminta untuk dituliskan cerita-cerita itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang tidak boleh membaca dan menulis. Sehingga ketika mereka mengatakan bahwa Al-Quran adalah cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala yang diminta oleh Muhammad supaya dituliskan, maksudnya Muhammad menyalinnya dari kitab-kitab terdahulu, kopi maklumat tersebut dari kitab-kitab terdahulu. Fahiyatumla alaihi bukrata wa asila. Kemudian apa yang ada di dalam tulisan itu dibacakan kepada Muhammad pagi dan petang. Dan perkataan mereka ini, kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, kerana kelemahan, kedustaan dan kebohongannya, maka setiap orang mengetahui akan kebatilannya. Kerana telah diketahui secara luas, secara umum, dengan pasti bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mempelajari penulisan, sama ada pada awal ataupun pada akhir usianya. Pada masa kanak-kanak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di kampung Bani Sa'ad, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam disibukkan dengan perkara-perkara yang biasa dilakukan oleh kanak-kanak di perkampungan itu, yaitu belajar untuk hidup mandiri, belajar untuk menggembala binatang ternak dengan mendapatkan upah dari para pemilik binatang ternak tersebut. Itu yang dilakukan keseharian oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan masyarakat Banu Sa'ad bukan masyarakat Yahudi, bukan masyarakat Kristian yang boleh menceritakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maklumat tentang kisah nabi-nabi terdahulu. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup dalam masyarakat yang kebanyakan dari mereka adalah buta huruf, dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak boleh membaca dan menulis mula dari permulaan kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum mendapatkan wahyu, sehingga masa-masa di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah turunkan kepadanya Al-Quran. Buta huruf bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah satu kemuliaan yang menjadi bahagian dari tanda kebenaran wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya. Apa yang menjadi kemuliaan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ianya tidak patut dijadikan sebagai satu pilihan untuk kita. Tuan-tuan dan puan-puan, ketika ditanya, tuan boleh membaca Al-Quran, puan boleh membaca Al-Quran, maka tuan dan puan tak boleh menjawab dengan jawaban seperti ini. Saya tak pandai membaca, Rasul pun tak pandai membaca, saya nak seperti Rasulullah. Ungkapan seperti itu adalah ungkapan yang salah dan keliru dalam Islam. Tak boleh membaca dan menulis bagi Rasulullah adalah bahagian dari mukjizat, bahagian dari bukti bahwa apa yang Rasulullah ajarkan bukan maklumat yang Rasulullah pelajari dari kitab-kitab terdahulu. Sedangkan bagi kita, umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tak boleh membaca tulisan Al-Quran, tak boleh membaca Al-Quran, tak boleh membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, bukan satu kemuliaan. Itu adalah satu kekurangan yang kita patut belajar untuk membaca Al-Quran, agar apa yang menjadi kemuliaan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
berkekalan menjadi tanda kebesaran bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala berkata, beliau telah hidup di kalangan mereka sejak lahir sehinggalah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala selama hampir 40 tahun. Mereka mengetahui selok-belok kehidupannya, kejujurannya, kesuciannya, kebaikannya, sifat amanahnya, dan jauhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sifat dusta, kejahatan, dan segala akhlak yang buruk. Bahkan mereka biasa memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Al-Amin, orang yang amanah, orang yang terpercaya, orang yang jujur. Sejak kecil sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kerana mereka mengetahui kejujuran dan kebaikannya. Kemudian Allah berfirman menjawab apa yang mereka bantah dan mereka tuduhkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ayat yang ke-6, qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Katakanlah, yang menurunkan Al-Qur'an itu adalah Allah yang mengetahui segala rahsia di langit dan di bumi. Maksudnya, Allah yang menurunkan Al-Qur'an berisikan berita orang-orang terdahulu dan perkara-perkara yang terjadi kemudian. Berita yang benar dan tepat sesuai dengan realiti di dunia. Sama ada yang telah lalu maupun yang akan datang, diturunkan oleh Allah yang mengetahui segala rahsia di langit dan di bumi, dan mengetahui perkara-perkara yang gaib sebagaimana dia mengetahui perkara-perkara yang zahir. Dan di akhir ayat yang ke-6 Allah Subhanahu wa taala berfirman, innahu kana ghafurur rahima. Sesungguhnya dia Allah adalah Maha pengampun lagi Maha mengasihani. Allah Maha pengampun. Kenapa selepas ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang keingkaran dan tuduhan orang-orang musyrik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tutup ayat ini dengan firman-Nya, innahu kana ghafurur rahima. Kenapa keingkaran mereka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Mengasihani. Pengajarannya mengikut kepada apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir adalah, ia adalah satu seruan kepada manusia, kepada semua makhluknya, untuk mereka bertaubat dan kembali kepadanya. Dan sebagai berita gembira kepada mereka bahwa rahmat Allah itu luas dan kesabaran Allah sangat besar. Sesungguhnya, barang siapa yang bertaubat kepadanya, maka Allah mesti akan terima taubatnya. Imam Ibnu Katsir juga mengatakan, oleh itu, walaupun mereka telah berdusta, disebutkan pada ayat yang ketiga, ayat yang keempat, ayat yang kelima, tentang keingkaran dan kedustaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keingkaran dan kedustaan mereka kepada Al-Qur'an, maka Allah Subhanahu wa taala tetap menyeru mereka untuk memberikan ampunan kepada mereka. Walaupun mereka telah berdusta, walaupun mereka telah memfitnah, walaupun mereka telah melakukan kejahatan, kebohongan, kekufuran, kedegilan, dan mengatakan keburukan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Al-Qur'an, namun Allah tetap menyeru mereka untuk bertaubat dan meninggalkan apa yang telah mereka lakukan untuk kembali kepada Islam, untuk kembali kepada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat yang Allah turunkan bercerita tentang orang-orang musyrik yang memusuhi Rasulullah, menentang Rasulullah, menuduh Rasulullah, memfitnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan melakukan keburukan-keburukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pula dengan saudara-saudara kita sesama umat Islam? Apabila mereka melakukan dosa dan kesalahan, sudah tentunya mereka lebih layak untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jika orang yang kufur ingkar sahaja diseru oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali kepada Allah, yang jika mereka bertaubat dan meminta ampun kepada Allah, Allah mesti terima mereka, Allah mesti memberikan ampunan kepada mereka. Demikian juga diri kita. Demikian juga saudara-saudara kita apabila mereka melakukan kesalahan dan mereka kembali kepada Allah. Apabila mereka melakukan kesilapan, Allah menyeru mereka,
maka Allah Subhanahu wa taala mesti akan memberikan ampunan, Allah mesti akan menerima taubat kepada orang-orang yang bertaubat. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan dari ayat-ayat yang tadi kita pelajari, kita sudah sebutkan banyak pengajaran-pengajaran. Di antara pengajaran-pengajaran utama yang boleh kita ambil dari ayat-ayat mulia yang tadi telah kita pelajari adalah yang pertama, hanya Allah yang Maha Pencipta. Apapun yang manusia sembah selain Allah, mereka semua adalah ciptaan Allah. Hanya Allah yang berkuasa untuk mendatangkan suatu bahaya, hanya Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa untuk memberikan suatu kebaikan, satu faedah. Kemudian yang kedua, keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak boleh membaca dan menulis adalah di antara bukti kebenaran wahyu. Bukti bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mempelajari maklumat-maklumat yang ada di dalam Al-Quran dari apa yang ditulis oleh ahlul kitab sebelumnya. Kerana Rasulullah tidak boleh membaca tulisan dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memahami bahasa asing. Kemudian pengajaran yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala sentiasa menyeru orang-orang yang berdosa untuk mereka bertaubat, dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka pintu ampunan. Wallahu taala a'la wa alam. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini yang boleh kita pelajari di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga dari apa yang kita pelajari ada manfaat kebaikan yang kita dapatkan, dan seperti biasa kebaikan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin jika ada kesilapan, ada kekurangan, ada tersilap kata dari apa yang saya sampaikan, maka wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah teguran, berikanlah peringatan, kerana sesungguhnya peringatan akan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kepada semua yang hadir. Terima kasih pada Tuan Latif Said dan juga semua yang lain, Puan Azrina, semua yang hadir. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkati kehidupan kita. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tuan. Syukran. Jazakallah khair, Ustaz. Jazakumullah khairan.